Aduh, arapa, yâ? Tang odi' panga' rèdhâ, yâ. Lako ta' andi', binè ta' andi', apan polè dhunnya. Bâdân karo kèng cekka' nyabâ, ajâ ghi' potoro'an, yâ, Pangèran. È kanca laènna la binè kabbhi, pas engko' rowa bilâ, yâ? San, rèng miskin. Bâ kakè, Don. Iyâ, iyâ, San. Jhân soghi satèya. Kawan lawas, rè. Ini sapa sepèdana, Kè? Ini palèng ngangghuy engko' tang endi, San? Aduh, kena lampuna, Cè. Cè' lebur ramè raris-garis, rè. Aram cè' gendheng, kena. Kongkon cè' lebur, rè. Super arè kena. Bâ, ella sè ghu tegghu', tako' berrèt. Oh, kakè, yâ. Oh, Cong, itu lho, dâ' iyâ, Cong, sè karo nyèttèng lampuna dâgghi', yâ. Èntang tanang cè' dâring cè' kasar, Cong. Kemma kabbhi na'-kana' ro, yâ. Ghi' pas tadâ' è dinna'. Biyasana San bân Marhadi bâdâ è dinna'. Pola cè' ngalakowa San, yâ. Kabâlâ èpèghâ' orèng, malè gawat lè. Halo. Oh, bâdâ dimma, San? Bâdâ dimma? Di rumah. Aduh, ko' minta tolong arapa? Minta tolong apa, Don? Yâ, ko' èambâ orèng, rè. Ambâ orèng sapa? Apa sè bângal ngambâ kakè, Cong? Marè, yâ, rè, bâdâ è jhâlân, rè, ko' èambâ orèng. Jhâlân dimma, Cong? Tèmor. Samping, samping. Oh, iya, iya, iya. Ya, siap, siap, siap. OTW, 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 siap, ya. Dhuliyan, yâ. Siap, siap. OTW, dhuliyan, siap, siap. Dhuliyan. Ya, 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 oke, oke, oke. Siap, siap. Oke. Arè macem gawat, Udon. Ayo, arè. Udah apa, Don? Apa mè' dâlâ gawat lagi, San? Cè' karo kana'. Colong kakè jiyâ, Cong. Engko' di roma dâlâ bang tekarpang, rè. Oca' kakè pèkot orèng. Huh, dâpa' kana' wah èsak-mèsak. Huh, ka. Bisa kèng karo aghâjâ, San. Aduh. Ayo, halo. Mara, mara, Kong. Aduh, nanti rokokan, rè. Oh iyâ, Ton. Budiyân. Mon soghi antara engko' bân kakè, sala sèttong, rè. Engko' bân sukses. Sènga' sampè' ngomong, lho. Enjâ', San, pa ngomong apa? Engko' bân kakè pagghun tarètan. Dâ' iyâ, rè. Selamanya. Iyâ, mon engko' satèya bân kakè padâ ghi' malarat, San. Mon soghi belum tentu. Yâ, enjâ' ta' kèra, San. Iyâ. Yang ko' andi' pertanyaan kakè, rè. Apa? Kor kakè bisa jawab. Jhân pèlak kakè. Mon saompama kakè andi' pèssè sa-M, satèya andi' pèssè sa-M, pèssè bi' kakè jhâ' bâkamma? Bu, ghâbây usaha bi' engko'. Molaè ajâm. Aghâbây kandhâng parajâ rèya. Ghâbây ayam petelur. Nyaman kennèng juwâl. Oh, dâ' iyâ, iyâ. Iyâ. Mon kakè, andi' pèssè sa-M ghâbây apa? Yâ, mon engko', mon andi' pèssè sa-M, yâ, bellè tana bi' engko', Don. Pas mellè tana jiyâ, ètèng kandhângnga kakè bi' engko', yâ, adhâng tanèna mon parlo. Arapa bi' dhiyâ, San? Yâ, mon kakè ro, jhâ' mon bhâlâ orèng lèbât, orèng mellè, yâ, jhâ' mang tamancong ro kan majâr ka engko'. Wah, apa kakè jhâ' apa, yâ? Pacengngang. Lo, lo, gua ki parkir motor. San. Roko' lagi. Isan. Roko' enjâ'? Ada lah ini beri. Iyâ, roko'. Bâ', iyâ, ding, kakèrè. Tolong, Bâ', coba roko' Surya. Kakè jiyâ dâ' remma, San? Oding mè' paggun-paggun. Duh, tao, Don. Ila dâ' iyâ rè, Don. Remma polè, Don. Marè ngakan, yâ? Ilo, Don. Mayu ngakana. Ngakan dimma, yu? Samo, yâ? Oh, pas samo tok lambâna kakè. Engko' bebas, Don, apa bhâi engko' rèya. Adâ mayu. Ilo ghâllu. Wah, kèng ta' neng nemmo ra'-tèra' pas di jhâlân. Neng arapa kan? Aduh. Waduh, ini ya masuk kena. Apaan ya sè pesen ya? Bujâ satengnga sendok, micin satengnga sendok, bhâbâng mèra, bhâbâng potè, sakalèyan èbâng. Bherrâs parghemman apa? Bherrâs parghemman. Lu kèng dâ' remma orèng rèbu. Pakèng sabhârâng sè pesen. Tetap karo nonggu. Orderan sudah nyampe, Mas. Atas nama Udon Puyer 88. Ya, betul, Mas. Terima kasih, Mas. Ya, ya, sama. Duh, nyaman oding kakè satèya, Don, yâ. Ngakan tinggal mesen. Sala ta' kojhânan, ta' kapanasân. Cè' lo-perlo rowa tinggal sepedaan. Duh, samporna ongghu oding kakè satèya, Don. Apa? Iyâ, Cong. Lakar dâ' iyâ mon dhâddhi rèng soghi. Ka mall, tarongan, sepedaan. Napa nga' kakè jiyâ? Atho'-ngatho'. Biyasana orèng sè atho'-ngatho' jiyâ sè ampo ghi' masoghi. Kapengan apa? La ngangko' rè, orèng soghi sakalè, la sabiyasa dâ' iyâ panambi. Makan, yâ. Yâ, pesen ghellâ' ro. Bo, Don. Amlè lagi pelapa mata nunggu bi' kakè, Don. Arè ghu ta' lapana sè ghâbây sè ghuring ro, yâ. Yâ, masa' bi' kakè, San? Sendhâ' remma, Don. Coba roma tandi apa? Yâ, usaha nyarè dâ' iyâ. Tao, Don. Patot jhâ' mèskènna kakè. Yâ, pa' tadâ' usahana sakalè. Laèr roma, bherri' nasè' potè, Don. Yâ, bânnya', sè rèng soghi. Mayu, Don, masa' è romana, Don. Yâ, mayu. Ontong ko' ata'è dinna'. Jhâ' nongghu ngèdhing poin bos sakalè. Yo, toron. Roko' ghu ta' èkaloppaè, San. Konèyaghi la. Dimma, dissa ghellâ' ro? Iyâ. Yâ, ghu ijiyâ, ghu iwa', Jo. Pacè' matowana. Sènga' teppa' ka dâjâ laonan. Bâro soroto ya, biar kok. Kalau dia iya, mana sih barang miskin? Ayo, tuh. Bâkakè, Di. Iyâ, San. Aku sapa ya? Ajâr wong ngudun bi' roko' ya, Ki? Ya, arapa, San? Boleh, engko' lagi kudun aja. Mbok jârèya kabâlâ, San. Ya, aro udun. Apa? Lah, kan gua langsung mulai ngarung roko' ini. San, entar dulu, San. Rongko' ya kena. Engko' Apa, Bang? Andi' parlo. Lapar. Ayo, San. Ya, ada nak, San. Engko' andi' parlo, San. Lu apa, Di? Iyâ, San. Udon wijân soghi, San. Tao gitu. Mbah, ya apa sih tak tao, San? Sering lagi beri ngurco apa yang ini bari rangkok tao. Oh, colok. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mbah, beri ngurco. Kita ngucap astagfirullah, oke. Gimana? Waduh. Tolong. Wah. Ya nyaman. Kenapa bagi udon soghi? Ya udon sih magi soghi ngomong di. Tak lebur gitu penemuan udon aku di. Kayak jalan pun lambat di. Arè dâ' iyâ, Berisan. Udon rowa kerrèna fi mayu. Patè udon rowa. Iki dhunnyana kaduwâ, Bang. Yang gila kakè di sematin udon. Bâ, kakè sè gila. Sering bhâreng lambâ' udon abhâreng kakè tok. Sè tisal soghi udon wa ta' enga' kakè. Engko' panèka ta' tao, San. Kakè sè èhina bi' udon, San. Tao kabbhi engko'. Tao dâri dimma kakè? Ella jâ ghi' tao kakè. Tao kabbhi engko' kakè sè èhina jâ. Loh, kula ngerti. La, la pèkkèr bhâi ghâllu. Dâ' iyâ. Iyâ, udon iyâ la ngerti au, Bang. Terus oke sih dia, aja sombong apa, Bro? Seru ya. Ini mayu, sepakat sepakat. Pernah karo bagi dua. Bener mah, ongguan kan? Iyâ, mayu. Yâ, la, molè bhâi ghâllu. Iyâ. Heeh. Iyâ. La, engko' molè ghâllu. Iyâ. Mon satèya ghi, Don. Atè ongghu, Don. Oh, apa, Di? Tadi ki bâdâ jhâlân, ya. Ko' nyabâ' tembak lem, tulisan. Yâ, mon dhâddhi kala', mon ta' dhâddhi, pakanna'. Mila, ya, Pak, teh. Duh. Mama Randi ini tadi ongghu semarina. Udon deh. Duh, iyâ, kena. Apa ya? Nas gini udon juga ta' tangkan cilem. Tapi sal setia sogi. Kayak ngomong deh. Ini apa lo, tau? Alasannya sih. Lu, kan kamu masih coba Rumi ta' gelem dâteng. Ya, kopi la siap. Pas kèng sè mèskèn ta' gelem dâteng. Paya ongghu. Aduh. Sing Kèng bâlât ngaradhâna. Nah, serna. Aduh. Bâdâ rokong, San? Iyâ, bâdâ rokong. Boh, bâdâ apa, Kè? Mè' pas langsung dâ' iyâ, kakè? Iyâ, matèn kakè, jiyâ. Molaè dâ' iyâ apa polè? Arapa mè' dâ' iyâ, kakè, Bu? Marèna. Bhender kakè, jiyâ, tang kanca dâri lambâ'. Coma sala soghi kakè satèya pajhât ngomong ka engko'. Pokok satèya arè satèya rè kakè kodhu matè. La rasa kajâ dâ' iyâ saporana, Kè, mon kadi sala, Kè. Ta' bisa. Mara toju' kan arè ghâllu. Enjâ', ta' bisa. Kita bicarakan baik-baik dulu, dâ' iyâ. Masa kakè pas matè engko' begitu saja, dâ' iyâ? Iyâ, marèna, mon kakè cè' ngomong ka engko' kakè. Ngomong dâ' remma engko' kakè. Pajhât gendhek sala satèya kakè mon soghi. Pata enga' lambâ' salong-polong ro kakè. Mara apa jadi, San? Ta' bisa. Ta' bisa sapora engko'. Ta' bisa, tadâ' saporana. Karo kè saporana karo matè kakè. Bengkes. Andi' kanca padâ taè kabbhi dinna'. Sala satèya matè. Orèng sè sombong jiyâ matè satèya. Lambâ' ka engko' cè' atarètanna, sala soghi cè' aobâna, satèya tompes matè. Di, mara hati, iyâ la matè udhuna, Di. Bukan ngongko, Kè San. Ndâ' kala kalèng. Iyâ engko' dinna', San. La matè, San. Ro bâdâ, ro. Oh, iyâ, la, bâng bâdâ, San. Engko' bâ' apa, San? Iyâ, tuh, nangis, Dire. Engko' bi' tèmbak bi' kakè, San. Matana lucong. Engko' tèmbak Marhadi. Oh. Gara-gara kakè jiyâ engko' burung dhâddhi rèng soghi. Panyalahaghi engko' kakè. Iyâ, di rumah. Wah, cengeng. Gara-gara kakè jiyâ engko' dhâddhi rèng soghi burung. Ayo, engko'. Kakè ngoca'. Bah, mon ka maksud aku ngoca' apa aja. Enjâ' nyaman. Hah? Enjâ' nyaman, Cong. Bah.